Yes, sir. Yes, sir. Okay, sige. Mayong hapon, classmates. And hello, may hapon. Ngayong hapon, sir. Hello. Okay. So, the topic that I'm going to discuss today is about motivational concepts and motivational application. But before dive into that, gusto ko lang daw lantawon ko lantawon ko anay kung ang atong course kung ano ang iyang direksyon, okay? Based nga naon sa mga presentation ni Ma'am Pet sa aton, uh, organizational behavior is very crucial sa success ng isa ka organization. And there is aton nga study, we have to learn, try to look at the dynamics ng interpersonal as the individual worker, dason ang iyang interaction with other co-workers, and then ang iyang kabilugan as an organization. And in here, makita natin nga sa studies ng organizational behavior, there are many other factors that includes motivation, leadership, communication, decision-making, and so on and so forth. So right now, ang atong pagalantawan is the motivational concept, kag ano ang mga theory nga relevant dire, and lantawan taman kung ano ang iyang application no, sa aton nga setting sa government right now. Okay. So let's define what is motivation. Ano ang meaning sa motivation? So here, motivation is defined as a concept that refers to internal process that drives an individual to take action and behave in a certain way. No, so there is a sa pag-study sa motivation, pag-alantawon natin kung ano ang mga factors, mga reasons behind whatever action a person could do, and normally ini ang mga ni siya mga expected nato nga mga behavior nga later on makita naton kung ano ang mga concepts and ideas sa aton nga mga theorists regarding sa human behavior in relation there is sa motivation. What are the two or different types of motivation? So basically, kung lang taon natin, there are two types that are intrinsic and intrinsic when it comes to motivation. When we say intrinsic, this type of motivation refers to internal factors, no? Ang iyang personal nga experience, like ang iyang enjoyment, no, sang tao, sang empleyado, and ang iyang pagiging curious sa mga nagakalatabo sa iyang environment, kag ang iyang personal nga growth, no, personal niya nga advancement. Ang ikatuwa, which is the extrinsic, this is a type of motivation that refers to external factors, and this could be achieved through a reward a mechanism and an action that has to do to avoid or to be done to avoid punishment. No, so wala siya sa individual concern mismo, but it has something to do with outside influence or outside factors that will drive the person to do the action that is expected of him. So ano ang mga theories? So what are the theories of motivation? In here, madamo kita nga ma-encounter nga mga theories of motivation, and I would like just to cite some. Number one, the Maslow's theory of hierarchical needs. And then ikadua, theories Herzberg's two-factor theory, the hygiene and the motivator. And number three, the McClelland's theory of needs. Number four, Bloom's theory of expectancy, and the McGregor's theory X and theory Y. But for our purposes of discussion, I would like to just be delving into three theories nga very, very popular at the moment, no, which is the Maslow's theory of hierarchical needs, and the Herzberg's theory, two-factor theory, the hygiene and motivator, and of course the McGregor's theory X and theory Y. Now, as I said, tatlo ka mga personalities ang atong pag-istoryahan subong, but before we go into their works, lantaw taanay ang ilang mga background, no, para at least we would be able to understand probably, no, how come they were able to come out with such a brilliant idea when it comes to motivation. Okay, let's take a look at Abraham Maslow.
Abraham Maslow was born in April 1, 1908 in Brooklyn, New York, and died on June 8, 1970. Kung atong pagalantawan ang iyang background, ang iyang environment, actually I don't know if you're familiar. Brooklyn is, kung baga sa aton sa Manila, amo ni daw ano ni siya, the squatters area ni siya, no? Brooklyn is very known to have thugs, lawlessness, no? Amo na yang environment nga gin kadakuan, no? And his parents were born poor, no? Taman sila ka pigado nga pamilya. And also, if you look at the ano gid sa history sa iyang mga ginikanan, they are not intellectually focused, no? Meaning to say, that's another way of saying hindi gid sila masiling naton nga taman ka intelihente, no? However, there is very one factor that probably influenced the life of Maslow, which is ang iyang ginikanan mismo, they valued education so much, no? So gitagaan gid nilang premium ang education. Nga whatever it takes, kinanglan Abraham mag-eskwela kagid, na kinanglan makatapos kagid, no? Amo na ang perception sa iyang ginikanan. However, as a boy, Maslow believed on a different aspect of life. No, ang iyang ginalantaw, ang iyang nga ano ni nga perception nga for you to be able to accomplish, no, to be able to become a true male, no, sure of saying nga daw siguro hindi naman siguro sa male chauvinist, no, pero ang iya lang nga perception sa iyang kagalingon nga para maging matuod ka nga lalaki, you really have to have brawn, no, muscles and everything. And that's why early in life amo na iya nga desire, no, gusto niya nga mag weights, gusto niya nga magpadako sa nga muscles, kay amo na ang iya nga perception, no, when he was very young. However, looking at the rest of the story of his life, hindi ina nag-materialize, no? Kaya nga because ang iyang ang iyang nature is mild-mannered siya. Hindi siya hindi siya brusko nga nga bata, no, or an adolescent, no? Unlike sa iyang environment nga ging katakuan niya, no? He tend to be a little shy and studious, no? So ano siya, naging ano na siya, no, daw nag-focus gid siya sa iyang mga intellectual pursuits, no? But even then amo na iyang ginhalinan, no, probably because of the environment that he was in at the time. Okay? Muna, no, so wala gid niya ma-achieve ang iyang childhood nga dream nga ginasiling. The next thing that we can look at here is the life of Frederick Herzberg. Okay, ilang taon tayo yung background. He was born on April 18, 1923 in Lynn, Massachusetts, and died on January 19, 2000. Daw bago lang, no? At first, he did not finish his college or his studies because he enlisted to the army. So, mga around mga 1940s, di ba, daw amo na tong Second World War. No, so he was not able to finish his college or his studies because he was forced to enlist in the army and because of the war. However, later in life, he was able to pursue and finish his studies and completed a PhD at Pittsburgh. And he's an American psychologist and became one of the most influential names in business management. So later lang taon iyang work, no, kung he happened to be one of the most leading or influential person when it comes to business management. The third person here in our list is Douglas McGregor. Douglas McGregor was born on September 6, 1906 in Detroit, Michigan, and died on October 1, 1984. When he was young, ang iyang kabuhi, he was noted to be siya daw altruistic, no? He used to volunteer sa mga homeless shelters, no? He used to mingle around with people and of course kilala man siya nga he's a good player sang piano and he also sings, no? So kung lantawon ta ang iyang kabuhi, different probably from Abraham Maslow. Abraham Maslow's environment, di ba? Itong iyang gindakuan is more daw slum area, pero ini si Douglas McGregor medyo mas mas
secured ang iyang nga environment, no, kag madamo siya nga activity nga na-develop niya ang iyang personal talents. Okay, he is an American management professor and nagtuloy siya dito sa MIT Sloan School of Management. Okay. So amo na ang ilang mga background. Lantaon ta ang ilang mga obra. Okay. The first one in our list is Maslow, no? So dire makita naton ang Maslow's hierarchy of needs. So what does ano ang concept sang Maslow's hierarchy of needs? Maslow's hierarchy of needs is a motivational theory that describes people's different levels of needs and how they relate to each other. No, so this is a pyramid no nga iyang gin-develop kag ang habal niya before a person could be able to achieve ang ginasiling nga mga mas mataas nga mga needs, he or she has to go down didto anay sa basic nga needs ang human being, no? The physiological need nga ginasiling. So what are these, no? According to him, before a person says maano gid siya no kinahanglan gid ang iyang mga basic need for air, water, food, shelter, no, sleep and clothing must be ably met, no? Kinahanglan anay ina no ma-accomplish anay ina nga mga need. Now, once nga na satisfy na ini nga mga need nga ginasiling, then that person will go higher, no? Magasaka siya didto sa ginasiling nga safety need, no? So ano nga ini nga mga safety needs? They are the next level of needs that involves a desire for safety and security, no? So this includes physical safety as well as financial and even emotional safety, no? So basta ang iyang ang iyang balatyagon is secured na siya, no? Okay na siya. And after that, as soon as na-meet na ina nga ginasiling nga need, then that person goes up to the higher level of need. Ano ini? This is the need for love and belonging, no? So human beings we are social animals, no? So normal lang gid sa aton nga gusto naton nga we tend to just we want to belong, no? We want to be a part of something, damo na, no? So according to Maslow, ginahanglan gid iya that kind of a desire, the desire for friendship, the desire for intimacy, no, and even family relationships must be ably met, no? Kinahanglan ini nga mga bagay would be present, no, para ang tao maano na siya, no, daw okay na ang iyang balatyagon, na meet na iyang physical needs, na meet na iyang mga safety needs, and then ari na dire karon subong ang iyang need for love and for belonging. Siguro probably this explains the reason why nga may mga tao nga they would really endeavor to join even mga groups, no? They would like to be associated with even sometimes mga secret society groups, no? Madamo idara sa aton nga subong. Why? Because amo nang ilang gina-desire, no? They would like to feel that they belong and they would like to feel that they are being loved, no? So, once kiini nga need according to Maslow is met, masaka na naman liwat, no? And this time, ini nga need ang ginatawag naton nga esteem needs, no? So what do you mean by self-esteem needs? Ini ang need nga daw ginapangita sa individual nga magkakuha siya sang respeto kag ang iyang paglantaw sa iyang sarili nga maayo, no? This includes that desire for recognition, achievement, and even status. No, so kumbaga iya na nagataas na ang iyang need nga gikinahanglan na daw ano na yon, no, daw ano na siya, no, nagataas na siya to a point nga ang iyang respeto sa iyang kagalingon, ang iyang pag-value sa iyang kagalingon nagataas man. Okay? And then up to the latter, amo nino ang pinakaulihi is the self-actualization. So according to Maslow, this is the pinnacle of the hierarchy of needs, no, which is the self-actualization. Self-actualization involves or that is the desire for people to achieve their full potential. No, ang ilang ang ilang makaya nga himuon na because they're already able to meet all other needs, and so ang iyang desire subong is ma-maximize niya ang iyang kaya paging himuon.
no, kag ang ini magahatag sa iya sang ano nga sang daw ano na siya, no, fulfillment. That no other thing could satisfy him, no. So amo ini ang pinakamataas. Okay? So later makita naton nga matuod man no, manami man na iya nga ano, kaya ang iya nga concept is ambal ni Maslow, masaka lang nga masaka ang iya nga need. Some people in our lifetime may not be able to have that kind of self-actualization, no, because especially ang aton nga mga kauturan nga ara sa mga ano sa lower parts ng aton nga society, they're no, all their lives ano lang sila, struggle lang sila sa pag-meet sang ilang mga physiological needs. That's for the shelter, their clothing and so on, no, pero wala na sa gasaka. So according to Maslow, para ang isa ka tawo mas maging productive, ang isa ka tawo mas maging ano siya, no, mas maging matako ang iyang contribution sa society, he has to go up higher and higher and higher. Kay ini ang nagamotivate sa iya nga magahimo sa maayo para sa mga tanan nga ara sa iya nga sphere of ginasiling nga influence. Okay? So in my readings I noticed nga kung ano man kanami sa iya nga theory, no, ni Maslow, may ara man ano sa Tagalog nagatuligsa. Kaya ang ilang basa iban nga mga ano man, ibang mga thinkers sa siling nila, it's too simplistic, no? It's too simplistic. Kaya kung lantaon mo sa context ng organization, ano ang bearing sina, no? So ano ang bearing sina? So may ano man siya, may idea man, no? May ano man, may point man ina. Pero sa akon nga personal observation, this is very good because makita naton gid kung diin gasaka ang gasaka, kung diin ang status ng isa ka individual when it comes to ano niya, no, ang iyang capability, kung ano iyang pwede maobra, pwede niya ma-accomplish. Now, let's proceed to the next one. The next one is Herzberg. Pwede ko mag-pronounce. Herzberg two-factor theory. Ayan. Okay? Herzberg's motivational theory, ayan, also known as the two-factor theory, is a workplace motivation theory proposed by psychologist Friedrich Herzberg in the 1950s. Ang iyang suggestion, ang iyang observation siling niya, may duha ka factor para ang isa ka tawo maging motivated. And according to him, it has to be this, no? Number one, hygiene factor. And these are necessary to prevent job dissatisfaction. However, it does not guarantee nga magalid ini sang job satisfaction. So but essentially ang ginabang ni Herzberg siling niya, kinahanglan ini sa workplace ma-meet ini nga need, no? Ma-meet ini nga need. For example, kinahanglan enough ang salary. Kung ano ang salary standard, dapat may ara ang tao, no, ang empleyado. Okay? And another thing, dapat ang mga company policies must be ano na, no, ginasiling ano na nga humane, no, nga hindi wala sang elements sang abuse nga ginasiling. Okay? And also ang environment sa opisina naghatag man sa maayo nga interpersonal relationship, no? There is respect, there is camaraderie, dao mo na, no, ang amo na iyang ginalantaw. So kung ini nga mga factors are met, the employees become satisfied, but it does not, as I said kagina, it does not guarantee that the people are or the workers are being motivated. No, so but essentially, according to Herzberg, kinahanglan gid ini nga mamit-anay, no? Ini nga factor. Now, the second factor according to him is the motivating factor, or called as the motivators. Motivating factors are factors that lead to job satisfaction and motivation. Okay, for example, okay, ini nga mga motivators would include achievement, recognition, responsibility, challenge, no, challenge in the workplace, and also personal growth. Okay, so these factors are related to the job content rather than external factors such as salary or working conditions. No? So ano siya, no? So dira siya nagalantaw dira sa mga ano na sa outside factors na ni siya, no? Kinahanglan ang environment is conducive for ano, no, for
personal growth, no? For professional growth at that, no? So kinahanglan may ara sa enough nga ang mga empleyado may enough sila nga daw motivation or recognition, no? For anything that you have done that contributed sa goals and aspirations ng isa ka organization. Okay? So kung lang taon naton, amo na ginasiling nga because of these factors, duwa ini no, one cannot be complete without the other, no? Kinahanglan anay ang mga basic nga mga factors like salary ma-meet, and then ikaduha kinahanglan may ara sa ang managers may ara man sa sang program or mechanism nga ma-recognize ang mga top performers. No, so amo ni ang ginalantaw diri nga kikinahanglan, and that is why this explains kung nga ang ining theory ni Herzberg is also very popular among the business circles. Now, so siguro ang gusto ko lang i-emphasize dire sa theory ni Herzberg is that improving or providing opportunities to employees is a masiling naton is a very crucial sa management sang isa ka organization. Okay? So kinahanglan ang mga leaders sa isa ka organization, ang mga managers has to do everything in their authority and their power nga ang mga empleyado matagaan sang enough nga motivation kag matagaan gid sila sang masiling naton nga job satisfaction. Okay. Ang ikatulong theory nga paglalantawon naton is the Douglas McGregor's theory of motivation. Okay, ang iya diri is this is the theory, the X and the theory Y. Okay, siguro bala naman naton nga I think almost all of us naman diri sa atong nga program are already familiar also with this nga concept. Ano ang iyang gina-assume? Ang iyang gina-assume dire siling ni McGregor, siling niya theory X says that the employees are inherently, meaning to say ara na sa iyang system, no? Ang iyang assumption dira sa system sa empleyado nga anong gid siya, lazy, tamad gid siya, no? And that person has no love for work, no? He dislikes she or she dislikes the work and must be amo na ini ang ang iyang catch, must be closely supervised and controlled, no? So amo ina ang assumption dire, no? This view suggests that employees are primarily motivated by extrinsic factors such as wages and punishments and will only work hard if forced to do so. No, so daw sa lanta ko carrot and stick, no? Magobra lang sila kung may kung may ara ang incentive, at the same time ari man din, no, may punishment if you don't measure up. Okay? So amo ina nga managers who subscribe to theory X tend to use strict control and right or tight supervision. No? So siguro sa environment sa aton nga mga subong may siguro may makita nga amo ina, no? Ako personally may na-meet ma ako nga person nga amo iya nga treatment, no? Kung kisa I would question, no? How come these people are still there, no? They keep on working gyapon in spite of the treatment kung sometimes daw very harsh, very sometimes very suspicious kung ang owners ng business daw na. And yet the people tend to stay. So probably because wala man sila even a choice, no? That's their only way of earning money for their respective families. Now, on the other hand, kita ko na lang ang slide, no, para makita natin yung comparison later. Okay. On the other hand, theory Y assumes that employees are self-motivated. Okay? They enjoy work and can take responsibility and make decisions. So this is a very contrasting value dira sa theory X, no? Si theory Y, ang iyang paglantaw sang mga worker is that ara na sa iya, no? Ara na sa iya ang desire, no? Na sa iya daw built-in na ina, no? Nga motivated siya and then nag-enjoy sa iyang obra,
no? And kung ano ihahatag mo nga mga responsibility, ano na, no? Less supervision. He or she was able to perform, no, with less supervision nga ginasiling, and could even make decisions. No? So amo na ang ano dira. So this view suggests that employees are primarily motivated, wait anay. Are primarily motivated by intrinsic factors such as personal growth, recognition, and sense of achievement, and that they will work hard if they are allowed to do so. Okay. So amo ni ang challenge subong sang manager, no? Ang manager na nga naga-subscribe sa sini nga theory, ginasiling diri nga they give their employees more autonomy and encourage them to take the initiative and even be creative, no? So personally, ako kung ako ang ako ang empleyado and I have this kind of a supervisor, I think I like this much, no? Kay nga basta importante lang i-empower ka, no? Tagaan ka lang sa enough authority to do whatever it is at your level, and then amo na, no? Ang ara man sa iyang mindset nga i-encourage ka nga maging creative, no? Kay sa workplace madamo gid kita ma-encounter nga mga challenges, madamo kita ma-encounter nga mga problema, and yet amo na ginasiling dira nga it's all up to the manager, no, nga paano niya i-encourage kag paano niya pagkatagaan sang ginasiling nga autonomy ang iyang worker to be able to deliver. Okay? So McGregor's theory suggests that managers' assumptions about human nature and behavior in the workplace can significantly impact employee motivation and job satisfaction. By adopting the theory Y approach and treating employees as responsible and capable individuals, managers can create a more positive work environment and motivate employees to achieve their full potential. No? So overall, makita naton dire that the theory of motivation highlights the importance of managers' attitudes. So diri na subong no ang challenge dira sa manager ang iyang attitude, ang iyang ang iyang paghimuon nga mga strategy, ang iyang mga plans and programs nga magahatag, no, magabulig sa empleyado nga ma-maximize nilang potential, at the same time pareho na, no, ma-meet ang iyang need nga na-satisfy siya as the manager, at the same time ang iyang worker as the one doing the work for the organization. Okay? So amo ina ang ikatatlo nga theory nga aton pagalantawon, no? So pagalantawon naton diri sa image, no, kita man naton niyo na the tendency of the based diri sa theory X ni McGregor, amo na, no, panaog. Okay? So ang tendency dira sang management is kinahanglan maging repressive, no, authoritarian ang approach, and even lang tawon siguro nato, no, sa environment like in societies like North Korea, no, very repressive, no, amo na ilang and very close, no, very close, tight ang control sa tanan nga tao, sa mga systems and everything, even sa communication and so on and so forth. However, kung lantaw natin on the other hand, the theory Y, diri na makita mo gid nga pagsaka, no, pag-develop sa full potential sa individual. And yet again, as sili natong kagina, the big challenge is in the hand of the manager, no? Kung paano niya paghimuon nga ang tanan would lead towards the staff nga well motivated, at the same time an environment nga conducive for personal advancement or professional and personal advancement. Okay. So, do you have any questions so far, classmates? Yes, sir. Doc, may ara ka question? O later na lang? Ay, hindi na lang anay, Doc. Okay. Tinog na lang po yung tinog. Later, sir. Okay, later. Okay. And then, the next one is, we will try to define what is motivational application. So, nakita natin kagina, di ba? Silin natin kagina, these are the techniques, these are the theories, no? These are the thoughts when it comes to motivating individuals or workers in the office. Now, motivational application refers to motivational techniques and strategies to improve motivation and engagement in various contexts. No? So, amoy ini ang application sa mga concepts nga ato na discuss kagina, and as we said, hindi lang naman na
tatlo, no? There are so many other thoughts about how to motivate employees and workers, pero nag-focus lang kita sa tatlo. Okay, so this dire ang value diri karon is the question would be paano ini nga mga concept would be applicable sa workplace nga sa aton nga workplace nga ginasiling, no? Because this could be a very brilliant ideas, no? Maayo manami nga mga pagalantawon. Pero the question would be ang akong take dira, Ma'am Pet, is mag-boil down lang gyapon na sa individual employee. Okay? Amo lang na akon nga ano dira, no. So manami nga mga concept, manami nga mga ideas. And in fact, nakita naman naton nga mga dagko nga mga multinational companies, they tend to look at this very closely, kay kinalantaw nila kung ano ang mga approaches nga pwede nila pagagamiton, and sa ilang konteksto maging ano, ma-maximize nila ang ilang mga empleyado, no, to the maximum level, no. Ang ilang output will be high enough nga ma-exceed nila ang ilang level of expectations. So diri sa aton nga setup, sa aton nga sa Philippine setting, particularly no government, pagka-discuss ko lang a little bit ang naging role sa aton Civil Service Commission para ma-motivate ang mga workers, no? Although as we said, ako personally ang lantaw ko, wala naman perfect nga organization. I don't know if you agree with me. There is no such thing as a perfect organization, and there would always be flaws, there would always be challenges. However, ang aton government are doing its best para ang aton nga mga empleyado matagaan sang enough nga motivation para mga-perform, no? Like I said, daw carrot and stick man na siya, no? If you perform, then you have this. If you don't, then you have also this, no? So number one in the list is the performance-based incentive mechanism. Diri ang PB performance-based bonus, no, nagasulod. And then ginahatag ini normally the year end na siya, ma'am, no? Ma'am Pet, no? Year end ginahatag na siya. And another thing is the recognition and rewards. Recognition for what? Kung may mga outstanding performers sa government, no? Sa in a particular office, then ginatag ina. In my case, sa amon nga LGU sa istansya, during my time nga ako ang nag-handle sang HR, we make sure nga sa December may ara kita recognition sa mga empleyado, outstanding employees, outstanding junior level employees, senior level employees, damo na, no, mga outstanding mga department heads, no, because we know and we feel nga kinahanglan ini nila, no, they need to be for whatever work they have done for the past few months. Okay? And also ang career development programs. For example, mga scholarship programs. When I used to work sa DOH Manila, I happened to work sa Health Policy Development and Planning Bureau in the past. Gina-rotate kami kung sino ipadala abroad, no? And kung sino ipadala sa Harvard, kung sino ipadala sa mga no? Gina-rotate ang mga empleyado to make sure nga ang tanang empleyado may ara man sila nga mga learnings. Ang ano lang dire is that once you come back, then you have to re-echo what you have learned, no? Amo na ang ilang gina-demand sa office. Okay? Employee welfare programs, grievance and complaints mechanisms, no? So actually ini nga paulihi, the grievance and complaints mechanisms is for me very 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 necessary. Kaya nga di ba, tulad ng gin-mention natin kagina, workers, sa isa ka organization, people came from various backgrounds, temperaments, idiosyncrasies, damo na ginasiling. So normal gid ina nga may mga bangayan, no, may mga banggaan sa mga concepts and ideas, and it's very normal. Pero ang challenge lang dira sa management is to allow the individual workers to be able to express themselves, no? Kay kung hindi sila magatagaan sa opportunity nga express nilang ilang mga grievances, nga mga complaints, magdako ini, no? Kung especially kung na sa gina-keep lang sa ilang kaugalingon, there will come a time it will just burst like that, and irreparable damage would happen, no? So amo nang importante nga ang any organization would have to encourage, no, ang ini nga mechanism.
although sa ako na experience, daw kung kisa sa LGU setting, daw mabudlay. No? Kay siyempre bala mo ang political powers would be, they would try to control everything, no? Muna nga medyo may mga challenges kita nga makita na diri sa sa ini nga context. Okay, so ang pag-uli na ko nga slide would be my conclusion. And kita naton kagina na ano naton na appreciate naton ang mga works ng various nga mga thinkers kag mga theorists when it comes to motivation. And in our list we have Abraham Maslow, Hisberg, and then si Douglas MacGregor. At nakita man naton nga manami ang ilang mga concepts kag mga ideas. And in the local setting makita man naton that even the Philippine government to the Civil Service Commission may ara man siya mga programs kag mga activities that is designed to keep the employees motivated, at the same time ma-achieve man nila ang ilang mga desire for personal and professional growth. Now, ang akong last take diri is this. Based diri sa tanan nga nakita naton, again the bottom line is that no matter how good or no matter how well defined ang mga programs, ang mga policies and directives sa organization, siguro mag-boil down pagyapon ina sa individual worker. Okay? And that's why if you look back, magbalik na ina sa value, sa importance ng ginasiling dira sa hiring, no? Screening and hiring of workers. Although kabalo naman kita tanan nga hindi ini siya foolproof nga procedure, no? Kay kung kisa pag sa di ba ang tendency sa ang isa ka applicant to give the best shot, no? The best foot forward nga ginasiling, no? And hindi mo dayon makita ang iyang mga flaws. Hindi mo dayon makita ang iyang mga personality idiosyncrasies nga daw hindi mag-fit in sa organization. It could take some time. Dira na no, kung covered sa civil service rules na permanent employee na siya, then amat-amat nagagawa na ang mga flaws nga ini. So amo na iya nga challenge. Okay? So having said that, ang akong lantaw dira is that all of these concepts and ideas are good, are excellent, they are worthy to be studied and applied, pero that will depend eventually dira sa mga respective nga mga managers no sa aton nga mga organizations para pagalantaw nila kung paano nila i-apply whatever there is, no, ano man nga mga concepts nga ini given their context, no, given the environment that they're in, para mag-suit kag ma-sure ma-achieve ang ginasiling nga maximum potential. Okay? So amo na ginasiling naton, everything boils down to individual choices, but for the managers they have a bigger responsibility to do para to ensure nga ang ilang organization will be able to achieve ang ilang mga goals, ang ilang mga objectives, in spite of the challenges that would happen along the way in the long run. Okay, so that ends my presentation. Madamo nga salamat. And I would like to entertain any questions from the class. Doc? Hello. Hello, Ma'am Pet. Yes, sir, Benj. Thank you so much. So, any question, Doc Ayan? Parang may question ka Sir Benj. About X and Y mangyapon sa MacGregor's bala. Oo. Oo. Siguro sir sa X and Y siguro si X siguro ako na opinion na sir Okay, mas madasig ma-accomplish siguro ang work kung X mo nga ano kay kung ihatag mo balang autonomy not really autonomy ang daw tanan balang empower mo bala si Y ang imo mga subordinates daw madugay matapos ang work daw kinanglan mo man siguro kis asang a little ano siguro no push man sila kay kung ano di daw pabayaan lang Manila. Mas dugay ma-accomplish siguro ang work kung ang Y nga theory mo gamiton. Kag siguro sa akon lang ang motivational theory coming from siguro sa pediatrician's point of view. Though wala niyo siguro sir ma-mention pero a little lang siguro to na may na-mention ikaw
about reward system bala, sir. Okay, I think this applies to most of our employees, especially new employees. Subong, may they be regular or contractual. Ano mas namo-motivate sila bala kung may ara sa incentive nga ginahatag daw may ara. O may pamahaw ka mo karon. O day dasig Manila ampang pero kung daw wala kami nahatag, muna lang disadvantage lang kay hindi ka naman maka-accomplish ila work kung wala kami ginahatag. But anyway, going to sa milestone sa mga bata, isa sila sa ila sa mga nga nagamotivate sa ila para maging honor man abi or whatever accomplishment sa ila nga kinanglan mo ginahatagan mo sila sang reward. Although sa mga tigulang na sa aton mga employees, ang problem sila dahil sustainability kung di ka makuha ng budget para ipakaon sa ila or whatever rewards you will give. Okay. Doc, I perfectly agree sa imo no nga observation. Amo na nga kagina if you remember na naton dira ang context no depende ina sa context. Pero normally, amot lang kung if you agree with me, kung rank and file no, rank and file daw kung kisa hindi mo na pwede yatag sila nga full na sila no i-liberate mo na sila nga bahala na kamuda. Kay tama tong ambal mo, hindi na sila maobra. Kay wala man sila ginakahadlukan. Okay? So tama ginya Doc. Sa akong experience man sa akon nga work, kay subong ara ko sa traffic and as part of the team sang Municipal Public Order and Public Safety. Daw tung una ko nga approach katong ako pa ang actively ang oversee sang traffic unit namon. Daw ang akong lantaw anay is amo na no daw lang ko no okay lang ko cool lang ko no chill lang ko. Hindi ko masyadong magano sa inyo, hindi masyado ko maging stricto sa inyo, damo na, no? Pero after some time daw nabatsagan ko ang mga tao daw nagpinagusto na sila, no? Daw nagpinagusto na sila. So if whenever I would set or give them an assignment, things to do, kisa daw gina-delay nila, no? So one thing na ako bulong ya kuya sa UTI. Ito anay mama. Kasi no tumagahod. Okay. So but later I realized nga isa ka factor dira hambat going back sa ginambal ni Doc Ayan kagina. I realized nga I need to establish my rapport with the enforcers, no? Amo na nga I realize nga kung gapanginalan sila sang bakal sang sudan, damo na no or panyaga no or may ara kami medyo activity nga wala man sila matagaan sang I shell out no from my own pocket maghahatag ako. I do not announce to people but I just give them no. So amat-amat nakita ko Doc man sila no daw nag-behave man sila in a way no nag-behave man sila in a way. So kung amo na it would also be applicable nga pwede ka na mag-instricto. Why? Kaya nakuha mo na ang ilang kabubuton, ang ilang support. Okay? So amo na. So tama to Doc. I really know with that case to case basis gid na isaya. So Series Y could normally be given to ara dira sa mga top middle managers position. Okay, daw budlay man kung ikaw ara sa middle management position tapos ang imo manager daw ginatulo kagit permi kung ano ginobra mo no. Ginalantaw gid mo dira sa imong computer basi ka lang ga TikTok ka lang no. So daw siyempre kung ako ang empleyado under that level daw hindi man ko maging komportable no because ang imo is I deserve nga tagaan mo man kasong gamay nga respeto sir tagaan mo sang gamay nga liway man nga kung ano iobra mo sang pag-obrahon ko man ina no. So ang na lang dira ang imo nga benchmark nila kung ano yung output no at the end of the day ano yung output kung may output o wala daw mo na. So amo na ako nga take dira Doc. Ma'am Pet? Doc nasa na ko yung mga question Doc, yung mga comment. Yes sir. Salamat Doc. Ayan. Yes Of ma'am. course, the authority nga ihatag naton like ato kagay nang gina-mention ni Sir Ian no na if it is rank and file, you cannot really delegate the responsibilities.
nga ipaubra mo na sa ilang mga bagay-bagay. But then, it really depends on the position. So, with that area kasi ng motivation like delegation of responsibilities is sa mga higher ano na siya, sa mga higher positions like middle management or kumbaga some also in the lower management can be basta makitaan mo sa potential of course as a manager imo man siya lang tawgon if he is really capable of doing kasi yung may mga tao na mas gusto nila nga ginatagaan sila na kumbaga nabu-boost ang ilang confidence if ginatagaan sila ng responsibilities, no? Kumbaga, you as an employee nang hambal ka nga, do parang may worth naman sa organization. It is because you are being given responsibilities like that. So, mga aba na siya. And I may add also, aside from the reward, I do agree also with the rewards and recognition na it it is really one of um, motivating factors nga nagahatag gid siya naga-boost sa confidence sang aton mga empleyado. So that is why even though hindi ka man wala man tasang monetary reward, sample recognition of for the job well done sa aton mga tinawo is really meaningful para sa ila. Kumbaga ginatagaan ta man importansya ang kada trabaho even though gamay lang na siya nga bagay with the recognition given to them no ng ginabatcha nila. And aside from that, rewards and recognition, I think the very very important motivating factors na pwede nato ni as a head of the office, mga supervisory position, which mentioned also by Sir Benjie, no, inang relasyon naton sa aton mga empleyado. Kaya kung kaisa, even though namin na kanina gina-mention natin as always na iba-iba ang motivating factors ng aton mga empleyado. Sometimes some of them are not that motivated with monetary, no? But then ang ginalantaw nila is the relationship they tend to stay in the organization even though they have opportunities outside, no? Because we are looking into the relationship sa ilang mga supervisors. So which is very very ni gani common kay kung maayo kaya nga tawo sa imo nga kung maayo kaya nga boss sa imo mga empleyado, you can really influence them. Ang influence mo pala sa ila is makita mo gid ang pag-payback nila sang ginahimo mo sa ila or the way you treat them naga-payback gid siya para sa organization. So may ara pa iban, Sir Benj? May ara pa, Ma'am Chair, Ma'am Rose? Hello, ma'am. Sige. I may add the theory X and the theory Y. Na, so in my case, what makes the manager kay hamba nila, are you a theory X or a theory Y manager? Para sa akon, what makes the manager a theory X or a theory Y manager is the kind of subordinate he has. Okay, if I were the manager, pag nakita ko ang akon nga mga empleyado is responsible enough pag ng independent and they can do things on their own. Hindi ko sila pag i-dominate, i-ato-ato, i-bulibangon. I have to check them from time to time. Pero kung nakita ko ang akon nga subordinate nang kinanglan niya bantayan kay ang motto niya, if the cat is away, the mouse will play, nang kung ay galaba liog na kung wala gani ang head niya, Facebook or ng hampang ML, amo man na siguro tutukan mo mga
i-ano ang attention. So that is why, as a Mm. subordinate, pamaputon naman, nga si manager, ako lang permi nakita niya, nga permi lang siya galabay sa likod ko, nga ginapamangkot niya, kung kumusta na output mo, nakakota ka. Because the manager may see something from the employee nga ni dapat tutukan kay kumalaan mo kung the same managerial approach pero nga ang mas nami pooblahon si Amoni sa Amoni nga mas malapot sa kota Yeah. si Amoni kumpara sa Amoni kay tungod ng unique and different in a way ang subordinate. And tsakto na nga may tawo bigya nga if there is a supervisor or not, maobra na saya, obrahon niya na iya ang iya nga dapat obrahon. Pero may ara man niya nga mga tawo nga kung wala si manager, wala man siya ya obra eh. Kung baga maobra lang siya ya, upon the eyes ng manager ya, kung ara ang mata sa manager ya, maobra siya pero kung ano, wala. Pero that is a challenge to a manager nga something is wrong with this employee. Nga, for example, nga ang empleyado wala nga obra or distracted ang obraya. Nga wala lang patay, ano gani wala lang patay telepono niya. Kaya it happened to us sang una nga wala lang patay telepono niya. And ang istorya siya is ang marriage niya is on the storm. Kumbaga on the rocks ang marriage. Naghalin ang dana, then nag-upo sa ibang nga babae, and she as a single mother, siya mapamabugtaw, siya pa mapapakaon sa bata niya, siya pa madulong, siya pa maamuna. Wala na siya ba na naghalin kaya ang iyang yaya o timbang. So dira mo maano nga ba si wala nag-ano gani wala nga perform ang empleyado. It's because naiban pa siya ng other priorities, equal priorities nga kinahanglan sa attention niya, the welfare of the children, kung ara na ang bata sa school, ginatawagan niya, ginapakaon, or other times, wala amo man na bala sa mga teacher, wala man kaobra ang mga teacher, wala man nagkaklase, kay tungod, nagabaligya sila sang ibon, gabaligya sila sang insurance, dira naman na masulod si Maslow nga nang hindi pa ma-perform of a certain Naaliw naman teacher ako ba ng Avon? ang iya nga job, it's because nang nagadilihensya pa siya bala, naga-part-time job. That is why ang isa ka rason nga ginpataasan ang sweldo sang teacher, amo na ganang standardized salary sila. Amo man sa policeman nga aga pangutong kay kulang sweldo, that's why gin sa standardized. So buot silingon before kita mag self-actualization na mahambal ang tawo nga I lived a good life, I live a dignified life, kinanglan i-fulfill ya anay ang first stage sa ni Maslow nga food, clothing, and shelter. Anho niya ang self-actualization, anho niya ang dignified life, ang respeto, kung kulang gani sa matag adlaw-adlaw ang iyang sweldo. So this as a conclusion for me, these are good to be studied of because this will be a guide for managers and future managers like us to understand well our employees and how they behave and help us to make and develop intervention in order to understand and help them. Correct. I totally agree. Of course, they cannot perform well. Inang ginalagas naton bala nga we want them to be motivated para makuha natin ng ila pinaka full potential. So, how can they be motivated if may kulang sila? Like, amo na siya, kulang ila sweldo, no? Kulang ang ilang basic needs. So, that is why balang like ang mga nurses bala, nurses naton, they are really underpaid, no? They are really underpaid na miskan diri lang sila sa Philippines. That's why nga nagalalakat sila because ang una sweldohan lang sila diretsila. So now, subong gani iya daw nagdako-dako na ang sweldo sa nurses.
especially diri sa amon sa, di ba Doc Ayan, nagdako-dako na ang sweldo sa mga nurses before, they are really underpaid. Mm. Mm-mm. Um, Hindi, wala ka commensurate ang obra. some of them Sweldo. are not performing well, no? It is because siguro sa amo na ka reason, I may think, no? Mm. Yeah. Mm. Pero ma'am, talking about motivation, ma'am. Mm. Mayara man niya siguro, ma'am, nga mga managers na mo motivate ka pero may magsinugo lang yung magsinugo kay nakikita nila yung nga namin ni mag-ubrang isa ka empleyado. Daw kung man nga empleyado ay di kay gapakitang gilas ko, amo nang ginasinugo ka na lang yan kay ti perfect niya pero may mag-ubra niya nga ano. Daw ikaw na lang ginatagan sang responsibilidad. Ay ti manami kaya mag-ubra sa imo nga ubra. Oo. Kaya motivation din iya. Na mo motivate siya ang managers ka maghatag na lang ihatag sige ang responsibilidad kay ti nami siya mag-ubra. Tungod, uy, that's correct pala. May ala, bala akong kisa. Na-notice nyo na kung mga ano ka bala nga, ikaw, makomment ka na daw, ikaw ang kabalo, ikaw ang ano, tapos ang tabuan sinaya, ikaw na yung obra sa mga bagay-bagay kay, diba, nagpakita ka man nga, you know everything, daw man na pala. In short, wag magpakitang gilas. Gani. Exactly. Inang dokapaan mo na bala tanan? Sakto. Oo. Okay. Sige. So, there are many things na there are many things to learn actually. Kay every work environment, iba-iba ang mga needs, iba yang mga mga conditions, no? Nga gikinahanglan gid ang manager would be able to look at very closely kung ano mga dynamics kag be able to fill in the gap, no? Para continuously ma-achieve ang organizational goal nga ginasiling. Yes, Sir Bench, I do agree. Pero sa world bala natin sa public, if we will compare it to the private institutions, daw kalayo sang kumbaga daw kalain sang amo nga mga bagay compare sa aton. Kasi diriya sa aton sa public kadamo sa mga factors nga nag-effect like politically, politics. mas ano kaya, yes, baskin ano kaya ka katanda or kumbaga performing ka or kumbaga mapuslan ka git, but then if you are kontrapartido, kontra ka sang ano, and ano na ang maka-demotivate, no, sa imo. Because I know someone na ano siya bala ng performing, hihipos lang na siya, but then daw ginapagkaitan pa siya sa mga bagay-bagay. So the tendency kung tutuusin, mabakal siya if maghalin siya sa institution. However, sa institution do wala siya bala ginatagaan sang importansya. Pero sa iya bala nga love sa institution, hindi niya gyapon ma-attempt na mag-separate sa institution. It is because may ala siya nga personal. Though amo na iya ang ginaobra sa iya sa institution, still she is holding on into the thought na gina-look forward niya nga she will be retiring in the institution. So do kalaka kita niya makakita sa mga amo na iya bala nga kung hindi ka daya ginatagaan niya work, then you have to look for the other place nga dito ya matagaan kasi importansya. But then ina saya makaluluoy lang gid kumbaga kung imo lang gid bala lang tawon. So makaluluoy lang gid na she will be staying for good na amo lang na bala ang ginapakita sa iya. Pero luckily man actually ang kilala ko nga nag-attempt na siya gani to separate
into the organization. Kaso lang, during the interview, kay nag-try lang siya apply into other institution. Actually, naglaong lang gid siya sa akon na ma-apply siya. I-try niya na nga mag-apply into the other institution. And Mm. luckily, so ginlagas gid siya sa institution nga i-hire gid siya bala. Mm. Kaso lang, kay ka-love gid ko na niya ang kapso. Despite no the things na Mm. na-experience niya sa institution, Mm. um, nag-stay siya, nagbalibad siya bala nga Mm. wala niya gin-accept ang offer some other institution. So hopefully no, anyway kita man siguro sa aton nga mga organization, we do have someone like mga AWSA na no. Mm. Ano lang gid do kalain lang bala sa buot nga imo me as an HR wala man ako dala sang kumbaga Mm. wala ako sang ikasarang nga ano Mm. sa iya kay ano man lang di ang Mm. maobra mo as an HR kasi hindi ka man ang may full authority Mm. na tagaan mo siya ng ganito, tagaan mo siya ng Yeah. ganito, tagaan mo siya ng ganito. So, we Mm. really have someone higher than us na mag-decide on the matters na dapat niya ma-avail sa institution. Mm. So, it is really a challenge no sa mga mga supervisory sa aton nga management to really give ano ni gani attention or importance sa aton mga empleyado nga makahatag gid siya sang or maka-work para sa organization. Mm. Mm. So, may ara pa kita? May mga questions pa? Ayan. Okay. Wala si Lara. Hi Lara. Are you there? Yan. Kasi kung point lang niya tayo. Okay. Arigato. Thank you so much. One. Smile. 1, 2. Wait. Wala magsulod ng ako nga ano. Wait ha. Okay. 1, 2. Okay. Thank you. Thank you so Okay na. much, Benj. Thank you, Send ko na lang, everyone. ma'am. Okay. God bless. Thank you. Salamat. Bye. Bye.